Awe nos ta na Luna Foundation pasobra abo na cas cu tin un mascota y cu nunca wordo sterilisa, ta bo chens pa haya e oportunidad pa bo sterilisa bo mascota, sea pushi of cacho. Pero bo mascota di cas y bo lo no paga. Nan mes ta bin busque y nan mes ta bay hib'é bek. Un bon momento pa bo para pensa un rato pa bo sterilisa bo mascota. Mi ta hunto cu Zoe Konijn. E ta bay conta nos un tiki ariba e accion aki, con e ta bay den con e ta hinca den otro, di unda e idea nace y tambe e lo splica bo con henter e proceso ta. Kon a bai? Bon, danki ku bo a bin. Pa mi splika, e e intenshon ta, bo tin bo maskota na kas, pushi òf kachó. Bo nunka oper'é. Bo sa ripará ta kuantu nos tin riba kaya. E problema riba kaya a bin dor ku esunnan na kas no a wòrdu operá. Luna Foundation huntu ku Kaudari, huntu ku Stimami Steralisami, nos tin un proyekto. E proyekto ta ful e luna aki di novèmber, shete dia den siman. Dus no pa bo no bisa, no, mi por den siman. Pero den weekend tambe nos t'ei. Nos tin un numer ku ta 567 4738. No yama nan, bo ta manda un WhatsApp. Den e WhatsApp bo ta bisa kuantu maskota bo tin. Embra, macho, kachó, pushi, i nan ta duna bo un sita. E sita, e driver ta bin seka bo. Nos driver ta bin seka bo. Bo no tin ku ni sali fo'i bo kas. Nos driver ta bin seka bo, e ta buska bo maskota. Bo ta laga e sa ki bo mester. Anos ta operá nan por nada, pero si na bo kas bo a ripará, ay, luna kai un tiki pretá, mi mester di kumida, bo ta laga e driver sa. Huntu ku bo maskota nos ta manda algo pa bo. Bo tin bo kachó mará na kadena, ku nos tur sa ku no ta okey. Bo ta laga nos sa kon nos por yuda bo. Si nos por bin ku un koi pallet pa drech'é pa zòrg ku bo maskota ta safe na bo kas. E no ta djis operá so. Nos ta hasié full pa nos sa ku bo maskota ta bon, ta safe na bo kas. 567 4738. Bo ta WhatsApp i nos ta yuda bo pa bo por sea un doño mas responsabel. I 567 4738. Ta ripití e number. 567 4738. Manda un WhatsApp. Bo adrès, por ta hasta portret di bo maskota i pa nan bin, pa nan sa ora nan bin ya mentalmente nan sa kiko nan ta spera, si ta un pushi òf kachó, nan ta kla pa bin busk'é i ora kaba di operá nan ta hib'é bèk pa bo. I hasta Zoe splika ku nan ta hasi mas kos tambe aserka si abo tin mester. I kon ta bayendo ku tur e operashonnan? E ta bayendo tremendo. Nos pueblo ta reakshonando. Dor ku esaki ta di laatste luna, Pasobra december e veterinarionan ta tuma nan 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 vakantie, tur mester relax un rato pa cuminsa januari atrobe. Pero full e aña tur dia nan tabata bezig. Nos ta promote awor un tiki extra pasobra ta di laatste luna, pero e ta bayendo. Nos a opera casi mil, si nos no a pasa e mil foi ora nos a cuminsa den februari, dus nos isla ta reaccionando. Mi ta orguyoso cu nos nos hendenan ta reaccionando. Cu nan sigui asina si, pasobra e problema cu cachor riba caya Ya bo a ripará, e ta e ta birando fastioso pa hopi hende. Dus e problema ta kuminsá na kas. 567 4738. Esei ta e number pa WhatsApp, no pa yama, pa manda un WhatsApp i asina nos por yuda bo. I tambe nos e papia ku e veterinario Eduardo Colina di Kaduari i huntu ku stimá Mister Lizami nan ta bezig na e momentonan aki. Kuenta nos un poko sobre este este tan lindo proyecto. Bueno, nosotros comenzamos alrededor de marzo con, junto con Soy Estimami para hacer la mayor cantidad de, de operaciones posible. Y bueno, gracias a Dios hemos tenido una buena reacción. Estamos haciendo... hubieron algunas lunas que bajaron la cantidad, pero ahorita está volviendo a subir. Tenemos suficiente espacio. Es el último mes que tenemos. Vamos a operar hasta noviembre, 30 de noviembre. Full, full los 7 días de la semana. ¿Cuántos mascotas pueden operar al día? Podemos operar alrededor de 35 mascotas. ¿Y cuánto dura una operación? Una operación puede durar alrededor de 15 minutos. 15 minutos. Sí, es, bueno, los veterinarios que estamos trabajando acá lo hacemos suficientemente rápido, pero generalmente, generalmente una operación puede durar un poquito entre 15 a 30 minutos, pero más de no. No es complicado. No es Ya lo complicado. tienen. La, la más complicada es las perritas hembras, que son las que pueden tener algún tipo de, de sangrado, pero ya que no hacemos ningún tipo de examen previo a la operación, pero hace, si vemos que el perro está, ejemplo, lo vemos anémico, lo vemos muy decaído, no los operamos. Avisamos al dueño que vamos a trabajar con el tratamiento, hablamos con la fundación, arriba el tratamiento y la fundación cubre el, el tratamiento de las personas. Satisfecho con el trabajo? Muy satisfecho, gracias a Estimami Esterilizami, Luna, que nos ha ayudado mucho. Y bueno, esperamos continuar el año que viene. Para el único objetivo que tenemos es eliminar los, los perritos de la calle. No queremos más perritos en la calle de Aruba. Super. Señor, usted es el que llega a la casa de la gente. Sí. Cuéntenos cómo va, qué encuentra usted. ¿Usted encuentra a la gente? ¿Cómo se enfrenta la mascota? Porque hay veces no es fácil. No, hay veces que son muy grandes, son rabiosos, pero normal, ya se llevan, se montan en el kennel, se suben al van y se traen normal. La gente llega esperando su cachorro después de regreso y su tratamiento y todo bien. Y la gente contenta. Sí, muy contento con el trabajo que se está haciendo. Listo. Mencionan, nos ta na Luna Foundation, abo por yega tambe manda un biaha mas. E number aki, pone skirbi pa bo. 567 4738. Manda un WhatsApp. Y nan ta contesta bo, bisa bo ki dia, ki ora, hasta fin di siman, si bo kier ta mas facil, nan por haci pa bo. 7 dia pa siman, nan ta haciendo trabou aki cu un curason di stima bestia, stima bo pushi, stima bo cacho, y nan ta haciendo, no ta cobra bo, y nan ta traha voluntariamente, ok? Luna Foundation ta traha voluntariamente, nan ta biba di donation pa nan por duna servicio aki, pasobra e mascota tambe merece di biba miho. Zoe, con consciente hendenan ta awendia cu e situacion di nan mascota, fa ainda ta te hopi. Bo ta haya sorpresanan desagradabel? Ainda nos ta haya sorpresa. E ta menos, pero ainda tin. Mane baby steps. Nos hende ta siñando. Pero ainda aki un par di cas bo bay bo ta wak cu nan no ta consciente di cu nan ta haciendo fout. Nan tin nan cacho mara cu cadena den nan nek, ainda bo ta wak esey, aunke bo ta splica nan, nos por yuda cu un halsband, nos por yuda mara diferente. Ami ta contra maramento, pero ja, e ta manera den nos cultura. Dus bo tin cu yuda nan pa pa e no haci e mascota dolo. Pero esey pa mi ta un mas cu bo ta wak. Na cadena, anto cu cadena rond di nek, cu ta creciendo den nan cuero. Ley di cacho no a funciona? No, e t'ey, pero Tanto bal. Tanto bal. E t'ey. Ami lo bisa, si nan cuminsa parti boet, y nan casi tur problemanan lo bay. Paso, si hende haci algo fout y bo no tin consecuencia, ja, nan no ta stop. Cuanto cacho nos tin riba caya? A bastante, bo kier bo sa? Nan di entre un 5 mil cu 20 mil. Y pa mi ta creciendo, paso den un siman nos a haya mane cuater nest di puppies benta riba caya, hasta aki tras den mondi. Dus bo tin par di hende, mi ta bisa ta full Aruba, nos tin par di hende cu ta mane nan no kier siña. Irresponsabel. Masha irresponsabel mes. Si, nos cacho t'ey pa reproduci, pero no, nos hende tambe ta pa reproduci, pero saben cu men cada 9 luna nos ta haya yiu. Opera bo mascota, bo no por zorg pe, bo no por ni zorg pa bo mes. Stop di laga nan haya puppies tras di otro. It makes no sense. Ja. Awo con nos por elimina, paso ami ta bishita paisnan cu bo no wak cacho riba caya. Cacho ta parti di famia. Con facil ta pa logra esaki na Aruba? E no ta algo 1, 2, 3, no ta facil, paso nos tin tanto riba caya. Ma wak hopi hende di si habri kill cage back of envenena nan, pero si e mentalidad no cambia pa opera nan, anto pa wanta bo cacho den bo cura, paso esey ta ley, cacho den cura ley e ta. E mester ta den bo cura, opere, bo no kier opere, ja, that's up to you, pero cu e ta den bo cura. E nan bo ta cuminsa anto cu educacion na school nan, pa e muchanan, pa e young adults, pa nan comprende kico ta pasando, kico ta bayendo fout. Pero un solucion, un, dos, tres persona riba caya o, no, anto matando nan no tin solucion tampoco. Ja, bosnan mester di kico na Luna Foundation pa sigui haci e trabou bunita cu bo ta haciendo? Voluntario. Placa semper, pero hende. Pa hende comprende kico nos ta haciendo y pakico nos ta haciendo. Un a bisa si, ta nan hobby. Esaki no ta un hobby. E ta trabou duro. E con cu bo ta wak ta pasando riba nos isla den hendenan cura. Ningun hende no kier haci esey djis pa pret. Dus hende cu por yuda nos. Nos tin casi 200 bestia aki tras, cu no ta cacho so. Bo wak, nos tin nos cabrito, nos tin porco. Hende ku por yuda, ku kier wak ki nos ta hasi, ku ke komprondé paki nos ta hasiendo loke nos ta hasiendo. Anto asina Aruba ta, nos ta spera ku nos ta bira un tiki, nan ta bira un tiki mas konsiente. Pasobra ta un problema grandi nos tin riba kaya ku nos maskotanan. Ya, i boso mester hende pa bin wak i duna un man, sikiera un be pa siman lo ta sufisiente si boso repartí e trabou. Yes, si nan kier bin pa dos ora den dia, un un bes den siman pa dos ora pa yuda ku e puppies of pa yuda ku e e farm animals tambe ta bon, of pa yuda piki pupu den den e kura tambe ta bon. Ami no por bisa un hende bin pa ful un siman. Par di ora, si bo tin un dia liber bo ke subi tereno bin pa dos ora, We take it. Loke nan ke ofresé nos ta tum'é. Ya. Shownan i pa si ki number nan por haya Luna Foundation mes? Esaki ta e number? E fundashon mes ku ke yuda ku un donation of kuminda etcetera. 563 6567. No yama mi, manda mi un WhatsApp pasobra si mi ta trahando ku e mi kachónan mi por tuma telefòn. Hende ta rabia tin bia, si nos ta keda yama yama i no ta kontestá. Ya, mi ta sinta banda di telefòn. Nos ta bezig. Lo manda un WhatsApp si ta urgente y bon haña mi ya bo ta yama un veterinario. Ami no por yuda un cacho cu auto a dal riba caya. Bo por busque hib'e vet e ora bo ta yama mi. Pero sinku seis tres seis sinku seis shete. Esei ta e number di Luna Foundation, pero p'e accion gratis di steriliza Bo maskota ku nan mes ta busk'é. Kiko mas bo ke? Nan mes ta busk'é, nan mes ta bin kuné, oper'é i hib'é bèk pa bo na bo kas. Ke men mas bo por bisa awor ku bo por mas. Ke men awor ki di sinku seis shete kuater shete tres ocho. Whatsapp nan i nan ta yega na bo adrès i kualke dia di siman di djaluna pa djadumingu ruman. Ke men no excuse. Pa bo no sterilisá bo maskota. Nos ta bibi direkto aki for di Luna Foundation, ku hendenan ku ta traha ku alma i kuerpo i ku kurason pa reskatá i yuda tur hende ku maskotanan riba kaya pa nan tin un mihó bida. Mi ta huntu ku Diego Lugo, Nelson Pita Andrade pa 24 ora dot com.